라이브인가? 사실이. 레디. Belai hambai sotono jeng tiprani ingri buka brani jaitok mumbai jeng je thanai 8 tarik ni simi khumulung ni simi jengni phailai tini sakjora jeng mojagawo bakma killa area bere lebikhe khana hambai jeng tesa haina hai chini bike rally ingfinai bike rally onor jotono no kobogo je tini jorari phainai borbo tesa haina je mangjat manai rok norbo phailai jadi ar je khanao je yapiri sanai jengbai baksa Jungbai baksa, Maharaj bai baksa, Chini Tipra Dofa bai baksa, Norok jotono khabai khubbai koyo, Phungni 10 ni bisingono Norok Udaipur Maharani Gamari Kamini petrol pump gana, petrol pump gana wo ajaga sung gathering nai, aroni simi starting nai, ajaga Norok jotono phai manjat phai jati, je jani ja mantui, je jani ja chuktui, sakbai, mangbai, chubai khlai, jotono no loginan bagai jung Tipra Mathani ingei Norok jotono no kobok jau. Kaya khenani yagulobo jeng yango je list rijak tongo Facebook rogo normaidi manana botari go bojagao tong ajaga tongmani jorao baksabo permanent logiri nei rui tongo ar je jani je area thangpuru jungbo srapchani bagi phano dofani bagi kisa sacrifice khayano dofani bagi jungbo kisa logiri wano hani wanchuka hangkai je abo hai wanchukui tongnai rokno jung khabai khubbai no lamsogo norok bo logiri nani ungthung norok borok jung abo hai khino chini je chubamung ungbu hingkai tini jeng press meet khainani kisa lewi thangka lemani karon hingkai chini ojaga je tongnai rok logiri nai rok borok no chamung nongmung oro ব্যবস্থা khaika oroni je tongnai local chini takuk songrok chini oroni boss songrok borok no jeng paithlai hambai rio tai khanani salo bahaino chai tongnai rok chai togui tongo tai jeng hati rogo thangpuru bahaino jungno je hamjagui chini Tipra Dofani Mathano hamjagui je subasuri ui tongnai rok je jani ja suktui jeng kwbangma hati rogo thangpuru borok subasuri tongo je jani ja mantui borno jeng paithlai hambai rio tai bwskangni salobo tai 26 tarik jora jeng chalogui thanai 26 tarik jora chalogui thangtani bo chini kwbangma kharos potro bo wngnai ajaga o bahaino norokni yak jeng nango nongni jeng nango belai hambai bwskango tebo thanchani bagui jeng chaitok laimao jeng jotono kurum kuthum ungui abono success khai angkai kebo baithang khlaimia bubagra saisungbo abono sabi manya dofa thancha jeng sobsomai salai thanchani fanjuda thancha bai be kwbangma success sungo kwbangma jeng achievement mano hinpano thancha le sabo khlainai nung ang miliuise abono jeng ungui thancha khlainai abon bagui khanani salo jeng je jagao normo saka tewsa haina hayang jaga ba thai sawi wano Udaipur Maharani Gamari Kamini petrol pump ganao phungni 10 tani bisingo norok jotono phaibai jadi bubagra logirikha Tipra Dofa thanchangkha road map kising sari road map Udaipur Maharani Gamari Kamini petrol pump bothobugai jeng lamur lainai yang Maharani love story bazar tui khainai jeng tei yang gamthalung ba Barmasora Matarberni ko ekta area dataram amar khainai tinani tui khainai jeng gorji wasang khana painai ta next dino ke gorji ni simi jeng start khlene mirza thakra razapur hambai